Bonjour, bonjour. Timet baby, zingin timet. Pareil pour la musique zingin. Bonjour. Voilà, ma esquisse qui me dit, 7h25, 7h25, am fito. Dimy amby roapolo minitra maraina zao. Ny dia volana aloha dia mbola ry voilà ça le dia volana. 7h25, bonjour tout le monde. Bon, hitantsika edy président nareo igny tokony nareo baka za fanlefa nationalité gasy ka fanalafo. Hitantsika edy président nareo igny taia volo atao nagnano anareo jiaby gasy a Madagasikara ao lohany Makamba. Tai fo agnaty lohana. Ah, punaise! C'est pas vrai. Hein? Iro hulu jiaby nagnano kabary tary. Hana président, iro jiaby igny olonazy. Olo fanifegny vola hoe ty question petrakanao, ty question petrakanao, fanifegny vola. Olonazy jiaby iro nifandimby nangala micro tary. Hitanareo edy zigny donc za fa tsy mila magnamia preuve par neuf hoe keto am soustraction Radio fa hitanareo zigny. En plus de ça, hitanareo volagna nataony momba zaza maty ta Diogo. Igny edy raha nampilelalela za tamy Facebook tato za nagnano live. Narobe tsy pour rien, olo fa matiavagna anao mandatsy anao karaha ty. Et voilà le résultat. Za tam'izay ny volagna hoe fa anareo volako ndraikindraiky koa za fatiavy aminareo tadiavinareo. Hey nareo tsara za la grève. Anareo misy le tamboaka tragno andeha bazary. Zegny volagna naboakako tamy réseau tato vavako ty nagnano zegny. Ya anao tsy mandiniky beriziky ry sasany olo fa matiavagna anao mandatsa. Volako c'est logique. Satria fatiny tadiavigny. Fanambara tsara hoe fa grève générale andra zegny e. Ha? Hainao fa ho avy grève générale za nagnino tsy ataonao kiba agnatin'ny lavaka tragnonao. Anao mba tsy boanao fa izy koa mafaty favy magnatogna tragnonao. Nathalie attention une voiture. Izy koa za fa faty avy magnatogna tragnonao ndraiky za. Igny fa kabaro hafa. Bonjour, bonjour. Fa izy koa zake, viens là. Anao nandeha loso nitsontsondro amin'ny lalabe agny fa regninao zegny la grève anao naty. Tadiavinao, accord. Règle ny président Rajoely. Misy gène araiky naty ta Diogo izy Rajoely. Araiky fo izy naty ta Diogo. Tsy telo tsy eto tsy dimy fa araiky fo. Donc zegny rô sasany tsy haiko asa karakory igny. Ny rapport azo baka tamin'ny mpitandro filaminana ta Diogo izy apetrako vandinany apetrako aminany. Rapport azo tamin'ny mpitandro filaminana baka Diogo izy Rajoely. Nandeha nangalatra agnatin'ny bijouterie igny zaza lehilahy maty igny izy. Fihetsemponareo karakory amizay. Igny le nampivolagna za hoe koa fa maregny la grève za miboaka. Satria io mipody amilay koragna nataoko nomoaly hoe koa fa la grève io fa maliagna faty. Io fiaccusé raha na tsy anao manjary anao satria agnatin'ny grève. Igny le hoe marina mitavozavoza. Resiny lainga tsara latra. Réglen'ny Rajoely amizay fa zaza mpianatra baka tsy ako asa sandava zegny, asandapa zegny. Ha? Nataony fa nandeha nangalatra agnatin'ny bijoutier. Zegny naviany izy voatifitry ny polisy izy satria tatra agnatin'ny bijoutier. Vavan'ny Rajoely nagnaboaka fa tsy vavanaka. Vava Rajoely e. Io izy raha volaniko hoe tampodiko. Ampodiko. C'est pas parce que za zegny contre tsika gasy. Fa toetry tsika gasy haiko loatra zany gasy. Gasy baba gasy regny. Managna lio gasy. Haiko tsara hoe mentalité ny gasy zegny tsy sandra zegny miova. Non. Tsy le olo mpagnambarany navandy. Igny hitampoko hitam-pirenena raha en direct be hoe maty amin'ny lalagna le zaza. Zegny tsisy raha isitrika eto. Aie ma zegny tsy hitany. Zegny ma tsy hitany. Izy mavedy jery. Réseaux sociaux ko ny zahavany. Fa izy mila magnadio tegnanany hipetraka amin'ny pouvoir tsy tindry ny tsara hitany io. Agny ane. Raha tsy anareo baka Rajoely taloha. Joambilony mialy. Mialy pamelogno izy. Jusqu'à izy niantra nagnano DJ voana alohan'ny niasany fa tagnatin'ny boîte ny PD Tatanarivo tao. Tam Carlton tao, misy boîte spéciale PDF. Teo voalohany niasany Rajoely tao.
mialy mpamelogno izy histoire raha jerena tsotra be fa tsy saky aboaka fa non mais sérieusement mpagnolagnologna zanazanakan'olo tatamatavy tare tombo tatamatavy tare boka le dala igny fa aloha malaina iteny fa aleoko foana miteny gasy rehetrarehetra dia mitandrema ihany ke igny président nareo tsisy keny ampanambarana vandy non azovitsy ny za réseaux sociaux voatifitra zalahy izay izy ty tsy tagnatin'ny bijoutier tatsika jiaby ry namany pibizy mbala izy amin'ny lala ndesa l'hôpitaly tsy taia bijoutier taia bijoutier njovy ta Diego tariny idirany ka nitifirina izy aboabaka izy mihitsy mila magnadio tegnanany izy miaraka amin'ny firongony zegny menareo taogno araiky zegny izy agnapody motro ny Taninarivo tsy ny Diego tsy ny Nosy be tsy ny Ambilibe tsy ny Ambanja tsy ny Tamatavy Tiliara jiaby fa taogno araiky zegny ampody ny Taninarivo malohaka donc zegny managna firy région zegny atsika ao ko mbala miexiste arakaraka région zay zegny un an par an donc zegny mety midoko eo izy agnatiny 35 ans raha tsy diso za 35 ans raiky zegny amenao satria izy mbala taogno araiky fô magna izy agnano Taninarivo vita ny Taninarivo mety ifindrela izy asa Tamatavy sa Fianaratsoa tsy haiko fa donc zegny raha azoko tsara amin'ny analyse-nakahy manokana mety eo 40 ans de pouvoir eo zegny izy vao miverigny amin'ny laony jiry fo tsy andriky rano jiry fo karakory nareo gasy kely saina reto nareo boka ataoko kely saigny amizay zay raha volagnanareo merci président nipiany taolan-kena hely ndraiky varomotrika fa megnamboa baka andafy igny fa mais avy baka za nity zay baka ataoko manity mahazo tsara nareo kofa leranaka non mais j'étais choqué hier koa nagnaboana fa hanafatiny tsy haiko lehilahy raiky ta Diego igny mpianatra izy universitaire fa nandeha namaky bijoutier tagnatin'ny bijoutier izy tatra dia nitifirin'ny police non mais putain de quel droit ndray ndafety police matatra olo mamaky tragno mamaky bijoutier tsy mety mitifitra amin'ny bara réel déjà de 1 tifira amin'ny bara réel baka migadrety sady afakasa fa tellement zegny on vit dans le barbarie atsika zay tsy agnatin'ny le droit humain atsika tsy managna droit fa olombelogno tifitifirigny karaha gibier igny vonivonegny agny ry gibier ry sanglier kofa lera la chasse la police sy ny tariny fa la chasse dontony jamala za ko marareo radio eli mandry riva zay mindro jamala o za droguendreo zegny baka mba mandry hely tsao maty tampoko izy ko mindro drogue kofa hoandry riva izy mahazo drogue sérieux raha volako aminareo zegny droguegny igny tsy avy toro koa tsisy drogue mivaha amizay blonde jerinany mikapokapoka karaha loha tapaka ry non mais j'étais choqué za volako aminareo choqué zegny Taninarivo mbarako anareo Taninarivo magnano grève ane carnaval indreo Taninarivo tsisy ngovy zegny fa io koa nitsangana côté jiaby io rongany edy fa Taninarivo carnaval ilaigna ny hitahita miagna vola mangigny zegny ny fomba ny Taninarivo zegny ataony Taninarivo magnano grève satria ils sont là pour l'argent mbarako anareo tsara oro mirotaka reo karaha ty aleo tsoroko aminareo fa Taninarivo magnano grève mitady vola fa côté magnano grève tegna grève marigny mila raha tadiavindreo donc heriny grève jiaby magnara Madagascar nareo misisiny tant que nareo sisiny tsy mibozy io tsisy raha miova koa mbala Taninarivo fognany grève eto zany volagna zegny aminareo satria lagneny hitahita fa ambony ao tiregny amin'ny vola mangigny tiregny amin'ny vola mangigny anao koa tu veux te faire des chiffres fais-toi comment il dit ça en français fais-toi voir par le peuple par les médias et tout ça quoi non direct posonao fa feno fo posonao feno direct ka izy ka baraka anareo zegny drogue io droguegny jeriny amizay mivaha nikahigny amizay reo olonazy jiaby TGV karaha izy igny anao ma président tsy mahita anao magoa lohandreo jiaby tapitapagna atao mise à prix ary vita reo maty miaraka aminany non mais j'étais choqué quand même amin'ny raha nataony zanakan'olo certes za misy vava za misy inaka fa raha nataony tegna franchement sa tsy d'accord tatra agnatin'ny bijoutier izy nitifirigny tao naty tao non radio hely mba niteraka ihany any antodinao raha mahazo omby joby mety mahazo omby malandy fa
Fahamo anao a. Zanak'olo managnegna manandrazagna zegny. Dans le coin loulou hein. Franchement. Ary mbala hitanao fony ampiposy rajoely zay mbala tsy empakizy. Ah, satria mahazo rano miamany ndraiky rano voloporiny rajoely mipetraka ary mahazo rano tainy, rano voakabodiny, igny mampadio, mampiseky, mampihina, tsisy ty asa mingovondrô rô fa hisolelaka tembodiny rajoely. Ndao ary. Lefa. Dedesy fona ngambara misy farany raha jiaby izy tomboko la dedesy zay. Na ela na oenga na tsy maintsy hifaragna fo io. Zo boka tsy voafatindrô direct satria raha tsy amonendrô zo direct ane izy koa izy io maty manjary saobaoba be ny firenena azonarô fa adosisendrô fo la mort ino poison de retardement ngambany agny fandrinako izy io amizay viany tsisy olo atokisany gouvernement nany miova isaka 5 minutes io fa vozoany faty io izy io ndraiky ho avy aminany fondrendre malaky izy koa iziriziry fo tsy ela io ifaty elany io faty avokavoka zay kapokapoko zay boko tantay za zay fa kajo kapokapoko e zay raha kakapoeko eto fatateraka fo izy fa boaka ary fo hitako zafady ndragnahary tsy kiniako fa latra zay adrako moramora edy amy camaradinao en France zegny edy misy camarade misy camaron araiky volagninao zegny tsy camarade fa camaron à l'hôpital tsara koragna tsy camarade izy fa camaron Ianoaly gagabe olo fa nisy maramila, milisy, étranger navy Diogo ao. Zegny raha nisy nomaly tsy haiko sanarô naharaka tamin'ny Sampatsikilo. Navy Diogo ao misy Ukrainien rô igny, misy Français rô igny. Ila navy Diogo ao tam kagolo jiaby nisitriky jiaby hitanarô igny source fiable mihitsy ty ein misy Ukrainien za aminarô avoa efa vola be tsy tambo isaigny misy vazaha misy russiane irô de misy milice spécialisé irô hitanarô nilatralatra aby nivohavoha tsonga ny grève satria grève générale baka Madagascar sanandra fa tsy haiko ny magnavaka izy ka mila hagnano général zay koa tsy haiko niany tsy haiko amare i général ty sanandra tsara nanonga amiral e oyay général fo grève narô zo mba mpanonganarô amiral e fa mba diso général eky ataova grève amiral koa izy fa tsy général sanandra fa tsy asian'olo dikany général narô fa mba hataova grève amiral mba misy kilo ke étranger rô igny étranger envoyé spécial satria hainy rajoely raha nataony hainy hirotaka amizay varatra eo amy kabary nataony jiaby igny ke nalefany sandra milice ke la plupart ndrô igny tsy tôpy tanàna e tsoka etsika etretra fa police ao non gendarme ndraiky mety misy agnatiny donc mety misy satria baka gendarme olony rajoely ke araka ny fanambarako anarô police fa tsy managna basy fa ela basy ny police jiaby nysotominy ko donc police managna basy amizao fotoana irô garde corps na ministre reo police garde corps zegny ny managna basy satria tsy maintsy magnano garde corps na ministre zegny fogna zegny police managna basy fa le reste zegny zandaro fo ndrô misy basy jiaby mamehy madagodo eky ty après on verra zay la tsy digny koa zahavagna camaron dodo tsy camarade fa camaron zo boka misy camarade zo misy camaron ke raiky igny agnisan'ny camaron io mihitsy fototry navianiady ne be matanjaka tadiaviny za hiposy rajoely izy ty azo place ao baka nambarako izy non za tsy miposy qui que ce soit si tu veux tu le fais
degré amizay izy ana olo star ana olo malaza le monde entier te regarde tout ce tralala il lancé izy dehors allez chier za misy olo lanceko eto za tsy raha olo mipropagandy handendroboka image-nakahy fatifatiny gouvernement mandalo eto punaise latsaka amizay adiny rafitra satria efa tsy nanaiky sitrapon'le madama de latsaka le ady sama ny rara olona tsy mamelona anakahy ko raha poroko iny nangina tsara zany jery anazy ny délirany lalalala teo nataoko tsara ny fiainako sao za milalalala manao zay tiako atao ke karaha zegny zay fandehan'le resaka re olona ohatrohatry zany ke anjaranareo mandinika amin'ny présidentareo fa tsy haikinareo anaty tadigona andeha naterinareo tamin'ny tasianao andeha ataon'ny tasianao mady igny naty nangalatra tamin'ny bijoutier ho présidentareo nangalatra ho izy tatra agnatin'ny bijouterie zay nafaty anino izy rajoely tsy haiko koa tsy hitanareo vidéo boko enregistreko vidéo io alohan'izy hifafa zay baka tsy maintsy mba lifafa fofa ndray compte Facebook rajoely fofa natiny voneny direct désactivé maty zany désactivé enregistreko vidéo io bokeo halatsako ato mitandregny anareo mba mitandregny anareo zegny tsy ino agnaran-draha mivolagna ataonareo igny ia tsy ia magnaranazy igny sa ia zovy zako za baka tsy mahay teknolozia nareto ye tsy hainay zandaro za koa ty azo placé de fitonagna rajoely za vao nalohan'ny ministre teo za koa ny restaurant tamin'ny tetezamita za koa secrétaire général des jeunes de Madagascar diaviko tadidinareo tamin'ny vao nalohan'ny rajoely nitondra tetezamita olo jiaby mbala hendraka bogos président za fa niara niasa taminany miaraka mina table raiky ndraiky rajoely mbala Palm Beach ndraiky ino Royal Beach voilà Royal Beach vobiagna tambatoloaka atsako Dar Salam ary o chambre falainy o tany fandriany amin'ny Royal Beach isaka izy mandeha nosiby garde de corps nazy tamin'izay fotoana azonao agnarana garde de corps nany nirina garde de corps nany koa tadidinareo gardien terrain laboly tao teo madinika raiky tsy nisy igny bralahiny igny baka manja lilahy zay fa izy formé baka tandafy taty baka izinareo fa rajoely io haiko tsara mbarako anareo jusque garde de corps nany tamin'izay fotoana zay mbala haiko tamin'ny tetezamita donc za koa te angala place tamin'ny gouvernement depuis nananako zegny place zegny io izy mampaditry za iregnako gouvernement satria haiko mihitsy tsontsory ny tainy jiaby haiko rajoely mandany volam-bahoaka zegny putain ndraiky mba nihina na mandro ny bomaka tsara be fa za tsy namono vahoaka imagine fa za mianatra amin'ny lycée fa mavanga tokotany miasa tragno za tsaritsarizy koa fa havy rajoely za legny amin'ny ambody vanio ary makoko vavely ratsely igny garde de corps gendarme ramila jiaby tobile spécial mangala za amin'ny ambody vanio ary loso agny mandeha mivory mila mideplace andria sasasasa tamin'izay fotoagna zay nazahoako farahy tamin'ny vadiny Mazoasy Roger za tamin'izay nisy fotoagna nagnano kabary tamin'ny gymnase ny kabary tamin'ny ministre rehetrarehetra sy ny tariny za ny kabary tamin'izay fotoagna zay niboaka tamin'ny TVM kabary volako zay za nijotro bakary nisambory ny vadiny Mazoasy Roger mitagnana poko henoko anao misipa vadiko ka tatika ndra za sy tafivola aza la fa za koa nanjary sipany Mazoasy koa za ty ta l'époque naharo film nandalovako za eto mitokiky io ho vonoko anao izy vadiny Mazoasy Roger voneko anao izy sura anao fa za miaraka amin'ny vadinao za taminany sura tsara anao za taminany aleva tsara madama taminany renseignement avy eo anao mamono za tsy problème ndraiky za fa démissionné fa izy izy anao poste anao izy vadiny Mazoasy tamin'ny époque démissionné fa anao izy anao managnapetraka za io sa anao navieko za taminany tsy midémission ty io za pitany police secret baka Tananarivo za midriky amin'ny bureau-naka ta maison des jeunes tary meza zay ro ino source fa hela ny ambesanay ty Mazoasy Roger ty ro fa misy raha hainao fa tsy miteny za tsisy raha haiko za tsy raha balance de toute façon
Tsy raha haiko na agnariary ro police secret jiaby mbarako anao nagnontany za ino raha mandalo ino raha misy pourquoi anao tsy matin'ololo amin'ny tanàna aty za fo niala teo za tsy raha nambarako rô diako nahino ia ka ny maty tsy miteny ke izy igny koa naratra fo talopitaly tsy navoaboaka ny rajoely ka barinany zay fa ny maty tsy miteny agniny ny maty tsy miteny izy koa boka ny maty mba nikoragna ia ny maty tsy raha mivolagna ka zay miaraka amin'ny sakafo miaraka amin'ny koragna tao tamy Royal Beach tao ke koa kabary rajoely tantaregny eto jusque gouvernement jiaby nitondra tam'izay fotoagna zay anagnako mihitsy ny document sy ny dossier jusaka taratasina secrétaire général des jeunes de Madagascar de nititeziko jiaby io Madagascar raha tsy magengasy tiliara angamba ny tsy hitako za ko ntsondrigna bis tsy anao nitsangana ny ambiny za ke zegny nanjary fa tsy haiky tsika naty tadiago igny nandeha nangalatra zegny nambaran'ny président narô moa mbala misy mbala hiboaka hory maternelle mbala ho avy zokindrô miaraka midriky 10 heures magnatriky rô niany atriky rô amin'ny l'école ndrô mbany ary zegny mampianjogno za tsy nefa idriky anany mama za tsy nefa mama bonjour agnarako ma Olivia za defa nafana marigny ke io raha fa volanko sanandra koa fa misy grève zana rô fa naharegny ho avy la grève aza miboaka zanaka aza lefa mianatra na ino raha volagnin'ny l'école na ino raha volagnin'ny l'école zanaka aza lefa mianatra aza miboaka tragno loatra midoha fo zay poafany amin'ny lalagna agny riata fa manjary antena fadirany problème antena koa tompiny défaut antena koa niboaka fa tsy manjary igny izy io edy ino edy raha volagnin'ny ray aman-dreniny zaza izy io maharegny raha volagnin'ny président zegny ino zegny ry la famille ry tapaka ry namagna ry mpiara-mianatra aminany olo nahita fahafatesany jiaby en direct jiaby ny film zegny ino réaction ndrô zio parce que aminaka manokana i raha nataony rajoely nomaly igny inciter la haine amin'ny zaza gasy izy mihitsy miprovoquer rô tsaiky rô baka hagnaboaka la haine amin'ny fiainagnandrô izy io koa edy hagnaji mampianatra ny université zao maraha karaha igny vonegny rô marary koa ny maty namagna zegny marary maty zanaka zegny marary raha zegny misy olo managna vengeance amin'ny karaha koa volagna zegny la vengeance c'est une plaque qui se mange froid misy olo managna vengeance froide za baka fa ndaty magnarakaraky documentaire reo ahitako karazagna raha maro famonoagna olo jiaby misy raha tsy ampoizinao na vinisy accident d'avion zegny zahavako irô tam cockpit tambany taty zegny rô diso fa tsy rô tamin'ny avion tagnabo tagny rô tagny zegny fa nagnambara trajet tititity nisy fotoagna zegny rô ny éclipsiel tamposte-ndrô tsy haiko nandeha namany tsy haiko nigia kanino natreky am'izay avion rô tagnabo tagny samy maty fianakaviagnan'olo tagnatin'izy io tao tsy haiko tamin'ny taogno firy ka izy koa fa niboaka tamin'ny média fa hoe nitambany taty diso satria rô zegny nisy fifandiragna hely teo tsy haiko nifindra sesy raha karaha espace-ny quelques secondes fo raha navy ny accident nahafaty olo maro lehilahy araiky pasteur io naty tao vadiny naty tao zanany natangigny fo izy nataony dainany nataony nino nandeha taogno araiky nandeha taogno aroe telo nitsakarany am'izay adresse-ndrô jiaby niasa tambany tato tambany taty par terre taty hitandrô kongkongny tragnondrô izy magnano pasteur ndi vavaka kongkongny tragnondrô boka anao mata pasteur magnabiagna treritreri ny meso am'izay voneny ny voneny rô jiaby natiny rô natiny am'izay zanatriky tegnanany satria baka mifotondrô fa izy nafa 2000 de gens aussi olo fa tsy tokony ampiasaigny tsy tokony velogno tranquille izy ny voneny jiaby raha karaha io zao incitation à la haine io raha ataony rajoely io
titieny mihitsy rô gène io titieny. Ianareo c'est quoi ça veut dire titier zegny? Kitikitihiny mihitsy tsobotrobohiny tsokotsokoriny amin'igny miboaka rô baka agnatin'ny lavakandreo le hoe kotrokotro tsy digniny amalogno. Kotrokotro baka le titi. Kotrokotroeny rô tsy haiko io baka hagnandramagna fahafa. Ke anjaranareo Madagasikara ny mandiniky eny mety aminareo tsy mety aminareo soanareo mipetraka magnano croiser les bras mizaha raha ataony izy mitondra soa adosonareo fotsy amin'ny gouvernement nazy io fa tsy maintsy ho isy raha mandriaka. Tsy maintsy ho isy raha mandriaka faty tsy maintsy au plafond. Fa mivolagna edy za zegny. Fa mivolagna za zegny aminareo fa mivolagna moramora za zegny raha tsy maintsy ho avy zegny. Ke anareo tompony safidy. Soa iroso, soa iverigny. Adrebaka anareo zao ndray iroso ndray iverigny nareo fagnivo. Nareo zao fagnivo fa mitodika afara karaha fa lavitra mitodika aloha karaha tsy mariny loatra satria nareo fagnivony raha nataonareo. Mampalahelo. Io fa misy mpianatra disparu fa misy firy tsy hita zio ty. Tsy fa misy 4 mpianatra tsy hita. Mpianatra n'université tsy hita disparu. Tsisy na renseignement na ino. Tsy hita. Ke zegny edy ry avantsara ato ty pizzeria. Kofa ka mondoky madamo alo mandeha mizaha pizza ambana edy anareo ry shosho. Ke méfiez-vous zay fo araka ny fanovonako taminareo nomaly téléphone tandrema téléphone surtout mbala mipodimpodiko zegny tandrema ke message hafahafa mikasiky politique ty na ino satria io zegny ko azonareo hono ko fa grève commence latsaka andrema tô filoha magnamia méga len connect jiaby méga mbaka fa mialalala zibaka dignako nomaly vidéo naka fa nefa zy tsaroako za tafitokiky magnamia méga memempogna azonareo no le méga memempogna piège à con zegny aran'zigny piège à con zegny eny dondrodondrombelogno jiaby amizegny mitsofotro agnatin'izigny alo dirany andra zegny agnaran'izigny piège à con i méga sanandra megnanareo. Azalahy ty ako mikoragna ambojoera nakapitalala ty ke zegny edy ry jirany jijitsika niany fa tandrema ozy aminareo telefony connexion amin'ny wifi-ny police jiaby regny raha jiaby momba anareo vie privé nareo jiaby hitandreo fo hitandreo barako anareo izy zegny ke nareo bisou là-bas tsendriky za ty hanohidia anaka ty fa handeha biky za hiengo fa miambigny ry chouchou miboaka heto fo za io ry chouchou koa fa miboaka io mandeha za parti koa ariky asanaka zegny niany sa raha hotratrako dra zegny niany toute la journée semidira dodo semi tsy haiko asa karaha akory fitanareo sy semidira tsy haiko ie zegny tany misy semi aminazy de ko asa ty hoe ny semi aminany de ty ny dura amboariko hoe lasena akaty tsara zavaka tsara babe kiraro koa semidira bojira merde tsy
nefa me kiraro tsy nefa hagnano lase zaza. Allez. Aïe, comment on a eu l'intérêt de grave. Yeah, t'es parti où là? Ke mitandrema ry havako e, za tsy mitsahatra magnano anareo mitandrema fa feno fitaka ny tany, feno fitaka izy hitanareo igny, olonazy jiaby mipilipiloneny, tsy heny fa réseaux sociaux faran-draha maharaka raha. Bety hitany réseaux sociaux fa olonazy naboaka ty. Bonjour. Naboaka andreo ty fiara-miasa jiaby ndraiky réseaux siliny. Ay tonga de tsy tamindreo le fitaka andreo tonga de nivoaka teo ihany. Azy io ty azo teknolojia ma misy raha mety. Zio tsy raha mety. Miala fo anao. Dans 10 minutes bisinaka ty mandalo. Anao tsy maintsy miala raha fo. Ke zegny ry dodonahy mare koa tsika mety magnano misimisy donc mare tsika mbala iza vaovao fa halatsako ato ndraiky izy nikoragna fa tatra nangalatra tagnatin'ny bijouterie izy le tovolahy maty voatifitra tany Dego. Bouge pas, je reviens. Allez bisous, bonne journée.